Omuro minto naragante ya turara masugo turara maguchinse igamano nenda. Tara masugo tamarta sokonsi. Bono isitoshe egedonde kioroche abuna kerega imifuko nero gegutumika. Yeah. Ukugura 500. Bono nabo gutumika 2000 rituko ine mifuko ene. Bono asing'ente gedonde kerie kerekenene. Nabo gokorusio omofuko riga. Gokobeka obochafu ori nabo gochega mweri gekonyagia yakora yagoka. Kwarusi gwatugutega gwaratugutire 500 inandi kwarete yende. Eyele challenge bono ogosunyunga bono kulingana na buno rigo omonto achakonyore mambi ng'a tobwati yanga ng'a nigetamba omenyerete. Ogoko ise mone chinyinge yani mpaka okorore kiagere egento otanarete mpaka ogosunyunga ninki ngotebia omonto ankonye. Yani oboremi borobu mborororo tatigarende bono. mwanchu murigereria Oinga TV ne biro binengo kwaregania nde tokoretero mugano bwo umwako yo muyu bwa tumuchando abere gakorwa rasenga kientambe na gwikabono nigo aburire nibo yera mukonya kugenda sinya gitari ende konyora ubugwenia ritkuria rero Oinga TV nigo twikira senka yo mwaka Daniel Ubai yegotoka ime yekenyerokia bumubeta ekyo
gegotoka ime ye sublocation ya Bigege gegotoka ime ye location ya Bogusero ward ya Bogusero ime constituency ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigoto ikira senka yaye koeneki na kumanyanga kero kende umuchando ya noro rioyo na ninki gekogera hataranya kobaga kogenda asinye gitari singincho yokonyora obugwenia Mwachumurigere Nka TV nigo kwarega ni wikernu ende tunyale ko batokogenda nayo ikomo ile twimanyie umugano oyo asinchira yo boime na kumanyanga kero kende umuchando mwaka Daniel Obai abwate noro rioyo na egekogera kero kende ataragenda sinye gitari inkirekeke na kwarega ni togenda nayo ikomo ile nchibona butambe nkoro kwa MC Dudus litangani mwaka karato tebenga malieta oborongo no kurukwa Malita nengor Daniel Obai igano enkayane kero kende Daniel Obai na wate family kero kende na wate abana mbato mukungu na abana abana bane bale school mbale school bono kero kende timanye tinga kikwanyara ko ba ko gotoikera ya mase ya mende kero kende gosanga mona into umuchando totaraikaga kwa kora tugatoka mayanga ntoreo no chingwa anto wacha konya kondoranga mwirio yo mona chite yes onte ibon lente kraro china kwamiri onte byo tare ko te mai nambe ya antire namba anti nambe yo chwake yes ukubakira mbari kwanga na baragote ingo chabarose mbaiche na bagocha inde garanti kirte namba mente ko sera ngi juma mosi ngakite ngalinga kite ngalionte tia ya ngakire mandi ina lina kamandi bono mambi oyo mwino ne aliante inga ya ngo chande ngo wagarandi saa 3 yenje na ba patience na kanya mwaka biemo sana mwaka Daniel kero kende na bondo chibwo wate bitamba kero kende montara kuminga ki aye na bera tunga turigesa kumugusi asingincho yenchero koreka nabuna bwebo wate kero kende chaka ngora tuerera nga umuchando no ruryo kero kende irirete bakayo acha kwebo bitamba ingenche muchando no ungansire nga kientambe njena kuna ne musyu nyungu na kuyagi magega mbukande ne bianda tende mbukati kangole lyo ko nanya kunyi kumberende ngacha pone kanya ko develop lende ko develop nje nywe lyo penjiteyo ngaimo ngara genda rivaro na chira sabaline before bataje ngadi binti yes banga mali ko ande gendo nyuna yande banga ko ini sati kurmayo chinta tere chinta lakini ngo beka njiro kora kende baka wone liye ikerete ngocha kurwara pia nge Jumamosi yi mutinyo yo kano elire Jumatatu ndia chiteko ba serious one gege sende kubimba yaruma goncho kanaiga asita ye basoka limbeo na hinduke ga kozoka nali ngocha batebi mongino ne habone si ikire no nyumba dinyo yo sembe onero tokenda nge kirini kikiremo so chali tokende kirini kelimo kaso yani botuko chiri chinsa isane mo na gendo chinsa sana mo chabutuko chabutuko to ke kirini kimo ali perucha munya kitali wa tenche tinko ko konya no nyente tena ya matinko ko ikiagera inchirende kubuga tinko ko konya na bonda ko nyona ko ikire bono iga genda town iyere livaro lende livale ito ka teba ya bono ganto ko genda ando no poko umporo wichigali maguta tayo to genda to enda mambiense kerenda nabuto iraneta nkalemelio borubu ensi baka bokakia kaboka mambi mongino bontro jinse kumne bega nenus wande utakuboka kukonya gutira na maguru onya kogena njengo sokie mbuli ngo ikere nabone sibetia maguru ngasiba karongoli arose tinje ngachoka kanda baka town ngekanya gitari bakandikira bakantuma so munya gitari ryo gotoriande ko kweresa ishida je uno wite kamweresa akante ibone ntokora akandikira akante ibone genda oso uji next day ikili gentande beti asenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital munya gitari ante ibone inchiro wante biri bwa ngeresa runo iwite bono ngo gutuma x-ray ogende x-ray bagopime parabo ko nguburarali ubule maya ko gero tali ko gende cho na bana jito ron ngaka na 400 shillings yes alafu wakandigiria nando bakantuma so munya gitari bagyo yo ndikirite kana igeto no liande ti wononga aitori ko genda kasai woni wodi ochi kero kende mwako bayo taraika asoike wodi muchando yo ndio chagete ndi wa chagete ko realize nga kero kende wa twaliro muchando
ase ogweteria channel nanche na realize omwaka oyo nari omochando chale kero kwenda yacha tuchitotebe n'enguru iga riko kwenda enguru no konyo kwenda kando tuchibone batenya migo nyarandire yarenge ime one yari yagende gotichaki enchereri naki bakorete bakamanya kegere konya turapimwa naki bachite gukora bakamanya ng'a kero kende nenyama eyere kero bampimire nari bari kongeresa kero konya bampimire nari bandeti ng'a kero bonye rio rengo na ng'unchura gante bagatema contest barabuka banyene bakanyana egechara nkiri kwenda turu gatoka ng'a kero kende enchereri netichegete netichete bagante ime pina berabe kansa ose kana barandeti kera abe kansa mbantebe lakini kero ndose tirende mambia yo lio correct operation achitagante imbuyole bono kero kende kwa irani gwa nyagitari okorikerete gwatebi gutori kogenda kabona ine nyagitari ya KTRH bono ekero utacha kanki washiwa korero one bangirite ward ward ya kuyange Tuesday nkararo bugakimambi Wednesday yes ndaire gento konya kumbikira na machi nande nka buga Thursday mambiaro nali mungina ndetera karongoli ndensibe kurunga mbwata komba katanganiga ngonyo munyagitari we kontiri tubase kulikende yonspi ko endole tieta leo kama tembe sawa bako mboyo tieta inga chako iru saa 9 cha mwasu na ire tu tieta kanda bakamana libambekete nchira akali ndiye wande cho iwo wetu karoseri gwenchera serikera chikera neri ngo bono acha ya ene go gweteria serikera wetera alikera bono kero kende kero kwa manwa ukanchiru karunya gitari imbanganjire wande bono gendaka monginanya okunasiere byeganka yantene ba macha mudonya kontinyiga bakambwene itulenka agende nya kondwali kunya kondigereri yes tendo mongina ndo chikondigereri ko ranya majindi jangire komerense moga ubuli nya meichamera naende ase kwa manito asa tasalegeti yes kama tenjiti ngomanya echabu mate teikuruera asagia esa ulio bwa balende ande tukangubakangwe no nya gitari tukana mpaka livaro ande bakanga dimiti eyere ya lingi Saturday margo tukarara Saturday Sunday nya gitari achite balia banene bako chuo lierelia bagateba ya mbuyere enchira mbuye yo wetie chabu igo mbentagere kwenda kaino nando nya gitari togosoka busutaka ntibese igapiri tukarara Sunday Monday nere kabana ndi Monday tukaberoro ilindi to ligichibese tokolgi tutosoke tukacha kosoka Tuesday tukaichanga diomba tokolre digende kutatiga bato tembu yandi ngaichaka kono ginchi tenka to entre to bugi mubuya inkagaiga Thursday yeri yanzi tulisikano mungina na bana balengo abake naldi naende chite kubwata iga nkuigwa sa asokire kubanga kia soka nkuiba chalende nkule bacha ngitiganye bacha bana mbara ndigere linchi beka konyora nyama ya sokire kiasi kengania nalinda ngiriti ngine omwana ngina bana matencho mangana salikira na kule ogojigojo goligereri ero gochibi kuru lera ngiriti abamwe aba bale surrounding iga bagocha bakonya maendepi pone nyesire tegana kopoko bono nyibwete ni getamba iga kiano mubuko no rulengo oli bwecho bono bwate tengi mogetige nchiragete mumuru minto naragante ya turara masugo turara maguchinse iga nenda ara masugo tamarta sokonsi bono mateiti nkonyara igento gore kote na tukamite utukama koli kwane abantu bachira abange abamura minto balensa bagaicha epikipiki karukura bakambeka iguru nali nandi bamanyageti baka town ogenda town bakongialire nde emergency na twaso igwimeiga tuchipitanda bitoko bekerugoro yes ali no turalete nabonda twakaboga kimampise ndegero geligoro nteyo ndokorete gende baka chinsa kiandra nandi chamugaso sa chuma bono nali bacha kondusi gali bakongira tieta bono bangirete tieta
nalibaji twakanda singa chakorwa jinsi isano na moja hapo tukogenga ni nusu nandi bakangira ni ward na kukogira ni ward naende mbak sinali batatigaliti yani ngabridi sana manyinga kuri jinsi isano ibere mbaka mambi jinsa ngibere nalibaji tekonkonya ugaetia manyinga mangi nalibaji tekonkonya manyitali yaga ichana na lya chite wonsona ona wonsona kinyiwete kabisa igan kere lyo kombambe tetia jinsi echo na basonete chiusa tega kakasa iga manyinga yaga tia kuruo chitukeli kaera elia katia kabere nibata tetibona ino mako genda ka muchikwana nyagitari Wandi kibata tugenda kanto bwa diresa. Nyagitari araria. Difaro yani Kisumu. Bano gatutuma Kisumu. Igokorwa KTRH mwabere rifadi tu Kisumu. Tu Kisumu. Ye baraba madina twasogete ga twasogete tuna twasogete ga Jumatano. Yes. Maybe tasi de twa nyagitari kini nto nyole tingu chuko wena nyagitari. Wano nde nyomba. Yogo ikabono muragenda nyagitari asimu abete rifadi ucha chisemo cha Kisumu. Kana kende sababu gerete mutaragenda neria. Mone gente gerete ne tonguleta iyo. Yene tutabwa tipi. Gerete ndaire nyomba. Mwancho murigeria Wenga TV ebona nakumanyia torase kenyoleke kia umebota ike gutoka ime ye sublocation ya Bigege igi gutoka ime ye location ya Bogusero egwadi ya Bogusero me constituency ya Kitutu cha South County ya Kisii takasitore asenka yo mwaka Daniel Bai oyo kero kendo bwato muchando ikagera yacha ya yenene tari kunyara ko baga kuyetia sibonete goeterigwa na libagaria ye nigo anyate ko baga kumanwa serikere abuno agoeteria asenginche gotebekananga inyamanere ya tugite ya melire na kuranda iyo yachite gaticha enseme iyo bono yamubereire egasienko musana ikeragenda sinyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital igo abetari fad kogenda sinyagitari eyemo ime yo mucho Kisumu abuo asataragenda gwikabono nekirenge kenege kugera taragenda gusisa babu enene nelinga tabwati bono chibesa echichera nyale koba chikomokonya kogenda ase enyagitari iyo na kero kende chikomunyora omurugio ya chikototenga kero kende ngakyanyale koba gakumulendo mwaka na kero kende mechandoki anyale koba kagwetera ekero mwaka obai arasinyagitari kero kende omwaka Daniel timaitinga ayo ogusaba kwa ongurukioko okugani kwa ongurukioko chinga kibine chiga ikiagera notakire kogenda senyagitari wateba eyemo ime yo Kisumu chendo ndaga ni ute no bokonyi ga kiagera na nchembu endangira nesiko nkonye bimonte bya na gota imbwate akero kene timanyetinga omwamisi ebwe gode yabo gusero kyagurukwa aguru Richard atanga mwanya kumera na gusena amanyetinga kero kene bwato muchando ngabno na mwakete simikina nyagitari lakini tante betikende ante tibesa nchio yekino kientangira ne abatatinga besa nchio na mateti umugambi nyagitari iwo na lin na beta admitted first round ni mwakete simi ante ni maitenya kitari ole lakini besa pona ganchi kutoka tinde ngatigira babunge bwa constituency Richard Momoimonyongera kwa nyore bagalinde lyansi lyo kumwekera turamwikera igona ko tabanga muraituli tayo mwanya ariko mugwikera nturayikera ndubwe kero kende banyakenyoro bagusirira inchere mo gosenda sinchopa ne kinga kero kende ngonyorure inchira yo kogana nyagitari banyakenyoro bagate bagwija gento bagongonya na matunda bagondetera kia na barumba bwati Mwancho murigeria Wenga TV hogosaba ko mwaka Daniel Bainkolinga hanyore besa eyira mokonye kogenda nyagitari achigokorerwa MRI iyo kero kendera achigoteba muchando burunga bwate n'ururi oyo na iyo erachikworo kinga obugwenia mburubyo arachikonyora ase enyagitari bono timaitinga kero kende chibesa irenga kero kurigereria chitakeire ende kogenda nyagitari na gukora muchando oyo Chibano kurwangu nkurutura na abantu bakongira tingwenda nchibweka na ne galto gutumia na ndi ntuma itiali usungu chikuira na tole sino tokora maitena ni chibesi chirchi nyingaro no kero kende kero kurigereria chibesa muraganiriwe kolengana na kworoga tukuru nyagitari ngano takire kogenda nyagitari uchigokorerwa MRI yo ime ya Kisumu kero kende munyagitari na kote breakdown nga chibesa chitakire nkerengo gete nyagitari naro ku Kibrono mbolding aki no wanga ki sei no ngamate ya tin tuli kwenyaranga akanti bondi bese chinga yo chukurusi akanti bese dago konye
utwale ga chikokonyi guso chikokonyi pakobwene ngakura atwale 150 ga gusi 100 nabura chira gokonya nyege kunyarekana kere njire ndimanyite roje ngora kutebanga kero kende nabuta kerange shilingi chilifu emie ya mona 50 unyale koba kugukura muchando itoro senkwero ngora kutebanga umwaka Daniel osakonyora shilingi chilifu emie ya mona 50 kero kende nabo baise ko na nyagitari na gukurira umuchando uyu ni nabondo che na yera nyarekana kegera turuchaji mashini echinchiro lende bago gutopima bagutopima kanyoburire sibole no baguturwari umwaka Daniel bayi mirimo kikwabere ko gukora samatuka amaga nje narabere ngokole gasi obontere banjira nakolire matatu amatuka mange nakolite gasi nyaburure college no montereba ono igo wanda gasukuru gako ku Genesis preparatory school lakini bako nyimbo yibangire kurundwara na kuchambanya kondra yoga wasoko kwa skuru mbanya gutaka kumanyanga no montereba bonga yale mutayo nyabusyoka ngikia moberete dokero kende bachite bakaliko montereba mo yo montereba naro gendrete gasyo gombara gokonya barangonya kende yansi kero kende nga bono ngaki asebirebe una tuliga ngaki okora kwanyara kero kende abana ko gende skuru na bintu bindi ono yalde kutina mbara seri una baigolite ga mbara seri waro no bali skuru mbara seri mwancho murigeria Inka TV ekene nkelinga omuntu gokonyo gagokonyo kale moyo na bagoteba mbuye mono noyo kuri obokonyi na bagosiniwa kira toke nga nurigireti mugano yo ya mase yamo imeye channel ya unambe yamo Inka TV nabo oranyare koba gokomokonya suko nyaro mwaka Daniel bayi nere anyare koba gakoenda sinyegitari na konyora obogwenia ekekera bweresire omochando ye unywere iraso bwime na no mochando onde bwensi aranyore kegera borwaire mbori gwa kaudi na gotebinga ntoche tochinga kigete onye kwebanga nere nabo bwa monyorete una na mubasukano igo na bono na batakire enibo wika shilingi chilifu emie yamo angena 50 linda nyale ko bagakonyora obwenia ime yenye gitari yamo ime mu Kisumu abu asabete referred guchegose ase atumetugo che nyuma yoko enda senye gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital mwancho murigeria Inka TV kera asege kere bosio nagani ngatoranyoro mungino ye Daniel Obayi aratomanyinga kero kende ekera abeire ga komorenda na kobabune nasi munyagitari onka ngakianyare ko bagakomorora estate ya ngakire na kero kende bugima ngakibwa muirire ekero agenderete kobera kana kero kende kuri sinachikonyora gosemerwa konyore besa yira mokonye kogenda nyagitari kindi kerenge kenne kolengana nibirengerere biaye umwaka Daniel Obayi nkelinga na atagete gokonyo agende asinye gitari no buruire kero bwakira senko moncho murigereria nigo bokonyara ko babogo tantani na kero kende na bera tokenga no ene ni bo monto gotwara na bora oni asingencho yogo yokomonyoka gosega kwana kinga nkogwenore gasege keke kero bosumo moncho murigereria gosabanga tochiandale ekegera ngokoranira mwako bayibona ko kwana no mungino ya sinchira enyinge tumayokora umugano kero kendo mwako wetu tarakora timaitingaga ase kwanya to bagokomanwa kwa bwenere gosenko bori gokorumwa kurumwa ndi wanso kero ngokorra ngune ngosoka ali sibona kiro chembwate genteke dingo chikokora na bwata iga na machikurigere na kuminga gente ko bwate ne gyaki ekene gyo kubwata ga lingo korra gere egochoka gojeshi we wana nango sira ndiga ngegochoka yo kero kende nga naendo gosaba nkolinga likuba ndiko bwata na ndi kubana dimbwata na ndipo bona no naboto gosabera manya sana na gokonye kere nale no murubiri oye ninchira netoke okogwena naye oirane boronge na kugenderera ko ye segasegere familia yao mwancho muri Inka TV bona sege kege kero bosio na gosabanga koira na turi gocha no murugi oye umwaka Daniel Obayi elina nyara ko bakagutwerera nere nkiamanyete asobwenge igoro yokorwara ko mwaka oye na kero kende talibangi na bonsi bakolemereria kero kende nabo konyora mungina kerarero mugaka rwarire nabo konyora nga wakire mbaro bande bayiruruka bagenda kyumugusia tebetenga na bora tamechi nchogo mere chingira lakini no mungino molemereria naale nachiko tumanyinga kero kende bo bisimburu byo bo kolemereria mugaka oye kerarwarite ingenchenga bure to chiandale nabona butambe Inka TV channel ya onambe ya Monchenkuru kwa MC Dudus.
Mwancho murigeria Oenka TV buna nakuriereira nkwira nande no mongina bo mwaka Daniel Ubai oyobere gakumurenda asichinga kiri chonsi buna anyarira ko bagakoba umurwaire nagane chiko tutebyo marietaye mwancho murigeria naenda tutebinga ngakiumugaka anyarire ko bagakurwara na kero kindi ngakibanyarire ko bagushugulika asobwamo kusaba tiga nkwaregane togendere amonaye masemo mongina ritanga kara tutebya ngo no kuruko Marieta nkoroko Roselyn Gesare. Roselyn Gesare. Nkanoga. Marugo Daniel Ubai. Kara tutebya ngo kero kende umwaka muhabeire nera segeka mubwata abana ndi acagete kuyukubura. Sindi acagete kurwara. Nabacagete bunangora na bunatika ko kweresera. Yani ukweya gyoku. Yani aira rinde kero kende ni bianda rinde gusamiba noroje. Bona kana koire igora kini bona yachiteka ba serious. Bona keregete ko meteka mulina paka appetite yenda agera tali koragera. Lakini rinde nyasa uliwo buyo otali gotira abantu baye nakentrete kumurwanira nande torino kosemelinga namo gwera gwene. Ekero torekeranie obokonyi burivuga neiri. Yes. Niki challenge chinyingo ogwetera. Munarega igabwate obororo. Chi challenge chinyinge. Nabere nguchietera lakini ngosaba Nyasambu atoko bako. Anyara kaba gakongo baremereri buisaine. Ikiagera oborwaire borobu no borwaire togutama muntu ngorwarire. Boni gasekerete kanto gwata basamaria nonya bagoja na ire menyu ya nyagitari buna koragera urikere listiga. Bono ebinte binge keretage kamuna gwenete ko konasi omonto egedonda inka negasia nkongo. Bono isitoje egedonda kiorocha buna kerega mifuko neroge gutumika. Ukugora 500. Bono nabo gutumika 2000 ritukaine mifuko ene. Bona asingente gedonde kerie kerekenene nabo korusio mufuko riga ukobeka obuchafu ori nabo gochega mwirige konyagia yakoraki yagoka kwarusi gwatu gutego gwaratu gutire 500 ina ndikwarete yende eyele challenge bono gusinyunga bono nyendi yanyarekana Nyasaye gore chinchira agende nyagitari agwene airane kagwaida buna arenge nerabe buna abandi kagwaida boniga na buna arega na kero kende yani kulingana na abantu nabamumanyete kulingana na buno rigo muntu achakonyore mambinga tubwati yanga ngani getamba omenyerete noboko Mwancho murigeria Oenka TV tugukwana na no mongina Roselyn Ubai na romurugie umongina obomugaka Daniel Ubai uyobere gakomurenda asinga kintambe igana leto mugakoye kale burunge atabwati kasurende yonsi lakini bono mugakoye onchukire na koba nyomba na korara nero mungina onchukire koba bona no mugaka bono ugochia gushugulikira enkengima ndege ntokerege kongusano mwanchu murigereria nabona nakomanyira itanga ntali bangine bonsi bakolemereria amangana bunaye umungina ngakikwanyare koba gokolemereria ye komo orendo mwaka Ubai goika buna abeire bono tinko montige kiara no mugaka one nanjira te yora montige kiagera watigeirwo monasi nega donde kinka tukunyara kobana goku mutiga bono nabombwatetia machikari nkoberia machabera pe namopanguza uko modress kireta keka mpaka bono ya ikire ngabono tinga kali kuikeri 500 igongo ikeri chimanira pe yani chikwenende chi amasakara imifuko ile mbyuka ya bono narongo tumeka ari okogore miemia bono narongo tumeke kiagera gwanisi ucha wachire no kwarusia nande kwa mubekere kiara tako ba naro igo inchi challenge ne chinyingi gatete kero kendo mongina kero utakali aiga asenyencho mutagete ndagera bune familia nabira toka senchira ya mogose yende gwachire koligie ndagera ande gosekero kende kwanyorire gento gikoganetia segete ngakio mwaka gocho tindi konyara gusuka nonye kiagera taikate yo gusuka kiara keretage kanata ketachenchu keretage kanata keteke ntokete ikiagera ta konyara ko we support yere bika gusa oiye gento gusa koreki nonye no gukunama na bere gasie nkongu igo bono na beta kere
tindi kosuka ase obweng'e tokonyara gosuka ekiagera natakire oboereri borange tatageti stress naende tatageti yani otebane komokorera egento kerira buna atagete ng'a gose inchuo ondusi iga inchuo nsibie tatageti ukawie kabisa bono nabo atagete obwang'e bono tindi konyara gosuka gochiaria nonye inche bweka afya yane teri ngiya nimbwate eshida ya omogongo bono nabo ngotema goshughulika sababu ntobwati onde oranyare koba gagokora ki gakomudumia muna are iga nebo bono ekero kende omong'ina ekero mwabere mogweta ase nyagitari goika bono omwaka ogo chibesa ire ngaganeirie koreng'ana kigera naye ere na omorwaire mwabeire mokogenda komona gwetana ase nyagitari chibesa ire ngaganeirie erinde kogenda ase nyagitari na nyagitari ki anyarete koba gakoba referred to bono omonyagitari oyo otoigorerete atebete ng'a togende Aga Khan bono yabeire getiro goika Aga Khan eywo naende bono ekero totaramanya ng'a mochando kiabwate bono naki twarenge koboria ng'aki Nyasaye are gotokonya tonyore abasamari buna inwe tokore ki togende mochando ororekane arwari gwairane abe buna arenge nere muna abande tobake Nyasaye kero kende omong'ina aya amatuko amange ngasiki kwabeire gogokora korwa amatuko na yani ndanyora omonto ang'ekonda ng'ende nkore inche nontebia inche ngosiberi chianga nabo ngocha nsibie chianga ong'e ebesa ngore nonye na esabuni bono kwabeire nsika iga na omwaka omorenere naki mokonyora endagera bono eshida nabere ororo ekiagera gosaba kwane nkori ng'a gwene ekiagera nere tegemeo ase kere egento ase enka eye iga ekiagera buna bono omwana aseriwe school fees ndiko nabo ngokumia bana barenga omobwate abana mbane omonene ng'aki ang'ana na omonene mbua yare mwana omonyaruka esukuru mbarenga bareo babere iga bande oyo mokorire abo babere mbakorete abana babere bari esukuru bono mwancho murigereria Enka TV nogete bino omong'ina Roslyn agokwana nero omong'ina oyo mwaka Daniel oyo tari kwenyara bono omong'ina omonyene nere nabo tomochando buna botamba abang'ina ngotwara bari emechando lakini ngotema bari gwekarakaria aria ase eng'encho okwaneki ng'a efamilia nkonyorire ganto bono iga buna naika gogotebia nkeri ng'a enka eye nabo yatwarire omosunte ekiagera mbarochi bono ase barochi gochia nigo bakwamire naki ekorera bono bakorwekererwo mwancho morigereria ng'a kero kende ayori orakunwe ase enchera yamo goseyende na kobakonya keri ekero oranyare kobakonya abo ngagete baratebe mbuya mono goteba ng'a oseseniwe timaiti ng'a kero kende omong'ina Roslyn mbali no gotaka chibesa chiomogaka kogenda nyagitari na kero kende nsemoki mwaremeirwe moganeti kero kende ng'a moganeti gosirwa chinsemo ne chinyinge yani mpaka okorora ekiagera egento otanarete mpaka ogosinywa ng'a ninki ngotebia omonto ankonye yani oboremi borobwo mborororo tatiga rende bono mwancho morigereria ekero ekomobera kong'u omong'ina Roslyn gokwana lakini ateba ng'a emeuko nere etakere kogorwa eye gokonya omogaka ekero agendete konasiri hoteli riaye no ateba omochando omonene ore kabere yaye mogaka oyio natakire kogenda nyagitari ase obwango mono ekiagera igo babete referred gochia ase nyagitari ya Aga Khan buna kwana omong'ina Roslyn lakini mbaranyora chinguru neribaga riokogenda aroro ase eng'encho kero kende bataranyora chibesa echio chikobaira aroro omwancho morigereria Enka TV so ikerero kiabo nkeri ng'a onde bwensi ole rukobakonya nigo baratebe ng'a mbuya mono sana mog'ina Roslyn ekero origereretie ekamera aria na kero kende gokwana no morigereria Enka TV eng'ana yao kocha komotebia omwarinererie nche nare gocha goteba ng'a kulingana na yani obwamate bori bwa mwanya bantu tiga tokonya na asitokonyara gokorora oyo mino ogwo ore mobwate okoboka omogororoki tomotiga abere aria kaimokirie okoboka aganeti obokonyi tomotiga tiga tokonyane yani nabwo nekonyarekana ekiagera yani egento kinge buna oborwaire konye nare korigereria YouTube narora abarwaire bakoretwa aria kero kende ndira mbuga naki goikera iga abanto ba Nyasaye mbachandegete iga lakini bono yanyarekanire bono yang'ikeire yani ase enchera eywo
yani okugani turagani ng'omogaka oyo agende nyagitari ekiagera egedonde konasie egedonde inka negasie nkong'u agende nyagitari anyora amariogo inche specific tingonyara goteba ng'a nene chibesa echia omogaka onde ateba ng'a 150 ikiagera nabo chiraetania abwo ikiagera aria ari na amachibu togochikwa korwa ororo ngocha aranyora amatiba abwo stiri amaitachi ari nakorete ki nagendererete amariogo nagendererete igo bono nabo chiraetania abwo lakini rende abwo na Nyasaye arakoremera oberi yaye tiga tobwate na amagoko tobwaterane mong'ina Roselyn twakirembia mono sana ase eng'encho ya okwerwa gotwa omogano bwa omogaka Daniel Obai oyo ore omorwaire na nokogena ng'a Nyasaye nakora ogwancha kwaye omogaka anyare koba gakobwena na kero kende kogenderera n'obogima bwaye bwa botambe na Nyasaye nabarigirie enchera buna efamilia moragenderere komenya erinde kwegendereria ase enchera ya mogoseyende omwancho omorigereria Oinka TV gwekera bono ngochi gokorera omogano ya series koria rero lakini gento nari gosaba nkeringa onde bwensi ora toke ng'ana bwa tokonyara gokonya familia ye nabo korambura kobo kwao na nabo konyara koba kogosenibwa ase bali bonse twabwaterana ase ng'encho kwane king'aya nkogocherara ase enchera enkero nokegima no botambe omwaki chibi chaigia tase nsemerie chikamera kuru kwa Brian McKnight kubwaterana na Bridget Kerubo oyo go edit na kwane kinga video chonsi nkogochera chire ase enchera enkero nokegima igakorwa omochokoro onyamora kurende ntarachia gukora omogano yokegima na gukora na gusieka ensemeye na bonare gusaba ng'a kero kende omong'ina Roselyn timaiti ng'ori rata kugoikera ngaye arakonyore meso no bwate simi oraruna mbende igoyo rata kugwakera onde naro rata kegoteba nonya eng'ora yaye ndinare urata kegokwana embando motoriro timaiti ng'a gosende naro rata kekonyorero roboti ensenchera ya mogoseyende korwa sore ngaye arakonyore ingaranyora se number 07 99 50 75 27 07 99 50 75 27 inere namba yane namba yo marieta kiere registered Roselyn Gesare Obai Roselyn Gesare Obai bia mono sana twakire bia mono mwacho murigereria Oinka TV tiga tukora omogano iyo ase ritukoria rero korwa ase kenyoleke gia bomubeta ege gotoka ime ye sublocation ya Bigege ime ye location ya Bogusero ase gwodi ya Bogusero constituency ya Kitutu Jaje South County ya Kisii kwa niaba ya Oinka TV jebona butambe ngoro kwa MC Dudus.